Jou my de romte, foarlêzen troch Annelies Brouwer. Sa stil mooglik lûk ik de klean oan. Ik fiel my noch wat sweverich, mar dat sil straks wol better wurde. Op sokken gean ik de trep ôf nei ûnderen ta. Yn 'e keuken doar ik it ljocht net oan te dwaan, mar ik moat wol wat ite. Op 'e taast helje ik twa brownies út it keukenkastke. As ik sitten gean sil om te iten, betink ik my dat der miskien wol krûmels op 'e tafel komme. Shit, dat sjogge se mar near. Fluch gean ik nei de bykeuken ta en lûk myn jas oan. De achterdoar is op slot, mar ik wit wêr't de kaai hinget. Sachtjes doch ik de doar iepen en stap nei bûten ta. Hiel kâld is it net. Donker wol. Alle strjitljochten binne út. En der is gjin moanne. Dat komt goed út. Ik rin nei de stoepe ta en gean op it lege muorke fan de buorlju sitten. Dêr yt ik myn twa sjokoladekûken op. Ik trilje wat. Nei in pear minuten kom ik oerein en stek de strjitte oer. Deastil is it. It fielt nuver. Ik moat gjin polysje tsjinkomme. Binne dy nachts altyd op strjitte? Of oare minsken? Ik hoopje mar dat gjinien my sjocht. Nei in pear minuten kom ik by it steechje dat nei Jolt ta giet. Dit is bêst eng. Soe Iris hjir al foarby kaam wêze? Stoer dat se dat doart. As ik it steechje út bin, sjoch ik al gau dat Jolt en Iris op my stean te wachtsjen. Hoi, flústerje ik. De oare beiden flústerje hoi werom. Iris dielt mûtsen út. We lûke se hielendal oer it gesicht hinne en sjogge elkoar oan. Ik kin it net helpe, ik moat efkes laitsje. Mei in skjirre hat se der trije gatten yn knipt. Twa foar de eagen en ien foar de mûle. Net netsjes, de eagen stean skeef. We sjogge derút as misfoarme bisten, freeslik! Iris moat ek laitsje. Jolt drukt fluch syn finger op 'e mûle. Ja, we moatte stil wêze. We gean. Stil rinne we oer strjitte. Ik trilje noch altyd wat. It is ek kâld. It papier ha ik noch net sjoen. Dat hat Iris by har. Jolt soe foar tape soargje. Dan plakke we dat straks op de ruten fan it hûs fan Kevin. Mei de tekst, Walter, stop pesten Kevin, oars pakke we dy. Net in hiel moaie tekst, mar toe mar. We komme by it hûs. It is in nij hûs, se wenje der noch mar krekt. Kevin hat deroer ferteld yn 'e klasse. Ik hie tocht dat it grutter wie, mar dat is net sa. We witte wat Kevin syn keamer is. Hy fertelde dat hy oer it lân útsjocht. Dan sliept hy dus achter en dan moat Walter hjir oan de foarkant sliepe. Want syn heit en mem sliepe ûnder, sei Kevin, omdat syn heit in handicap hat. Dat sjogge we faak omdat hy konsjerzje is op in pear skoallen, ek op dy fan ús. Soms is hy dêr om skjin te meitsjen of dingen te reparearjen. Dat wurk kin hy noch wol dwaan, mar hy rint bryk. We sille de tún yn stappe. Mar krekt op tiid hoar ik de oaren tsjin. De tún is noch hielendal net klear, it is noch gewoan modder. Mar wol hiel netsjes oanharke. Ik tink dat der krekt gers yn sit dat noch groeie moat. Dit kin net, dan stappe we yn 'e modder, flústerje ik tsjin de oaren. Wat fuck dat no? Dan makkest dyn skuon toch wer skjin, seit Iris sachtjes. Se kinne ús fuotstappen sjen, sis ik. En dan kin de polysje derachter komme wa't we binne. Jolt knikt. Ja, dat kin. Mar se kinne we noait by de ruten fan it hûs komme. Sil it mar op de foardoar plakke, stel ik foar. Ik ha in better idee, seit Iris. Se rjocht om har hinne en rint dan nei de boskjes neist de dyk. Nei in skoftke komt se werom. Yn de hân hâldt se in flinke stien. Dy jout se oan Jolt. Wat moat ik dêrmei? Freget Jolt. Eefkes fêsthâlde, seit Iris. Ut de búse hellet se papier mei de tekst. Se teart it in pear kear dûbeld en dan nimt se de stien werom. Doch my de plakbân, kommandearret se Jolt. Jolt jout har de tape. Iris skuort der in stik ôf. Mei de plakbân plakt se it papier om de stien hinne. We smite him troch it rút. Fan de keamer? Dat is in supergrut rút, sis ik. Dat kinne we net samar stikken goaie. Fan Walter syn sliepkeamer dan, seit Iris. Dat is minder erch en dan skrikt hy noch folle mear. Ik sjoch nei Jolt. Dy sjocht nei de grûn. Dochsto it? Freegje ik him. Jolt lûkt oan de skouders. Ik sjoch nei Iris. Ik helje it net, seit Iris. It is yndied bêst in flink ein fan de stoepe dêr't we op stean nei it rút fan Walter syn sliepkeamer. Ik tink dat ik it mar krekt helje as ik goai. Dan lukt it Iris seker net en Jolt ek net. Do kinst goed mei stiengoaie, leau ik, gniist Jolt. Lul, sis ik, mar ik bin bliid dat we der in grapke oer meitsje kinne. Ik moat no net te lang neitinke, want dan doar ik it net mear. En we moatte wat dwaan. Oars binne we foar niks fannacht út bêd kaam. Ik knik nei Iris. Se jout my de stien. Ik doch ien stap nei foaren ta, sadat ik krekt net yn 'e mûle stean. It rút is heech en fier. Ik moat sa hurd mooglik smite. As ik gewoan boppehâns goai, helje ik net. Ik herinnerje my it spearwerpen dat we mei gymnastyk wolris dien ha. Sa moat it. Ik strek myn hân sa fier mooglik nei achteren en dan rin ik in pear stappen werom, sadat ik in oanrin nimme kin. Mei de earm nei achteren draaf ik no wer nei foaren ta. Flak foar de modder hâld ik yn. Myn earm lit ik oer it skouder hinne slingerje oant fier boppe myn holle en dan lit myn hân de stien los. De beweging hat myn muts ferskood, ik sjoch niks mear. Fluch lûk ik de muts wer te plak, mei de gatten foar myn eagen. De stien sweeft troch de loft. Hy hellet it! It ding knalt tsjin it rút fan Walter oan. It makket in hurde klap. Mar it rút giet net stikken. De stien falt rjocht nei ûnderen ta yn 'e modder. Shit! Sukkel! ropt Iris. Ik koe net hurder, sis ik. Wat no? Ik sjoch nei de tún. Dêr leit de stien, midden op de swarte grûn. We kinne der net nei ta en in twadde papier mei tekst ha we net. Moatte we miskien noch in losse stien troch it rút goaie? Ik sjoch nei boppen. En dan slacht my de skrik om it hert. De gerdinen fan de sliepkeamer gean iepen. Alle trije sjogge we it. We sette fluch in pear stappen werom oant oan de oare kant fan de dyk. We sjogge Walter achter it glês ferskinen. Hy besjocht it rút eefkes. Dan begjinne syn eagen de omjouwing ôf te speuren. Hy sil ús hjir samar stean sjen. Jolt, Iris en ik sette it op in draven. Hjirwei, sa gau mooglik. Ik draaf sa fluch ik kin. Ik kin hurder drave as de beide oaren, dus ik rin foarop. Hooplik komme de oaren achter my oan, mar ik doar net achterom te sjen. Drave, drave! It makket net út wêrhinne, as it mar fier hjirwei is.